Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. As-salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd, Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh, ürmetli ağalarım. İnşallah bu Ramazan künümiz, inşallah, em de Cuma künümiz epimiz içün hayırlar, bereketler ketirsin. Allahu Teala inşallah ateşten qurtulğan, inşallah cennetni qazanğan qullardan epimizni eylesin. İnşallah sevapları bol ve terazede de inşallah ağır basqan qullarından eyleyip, Sırat köprüsinden qolaylıqnen keçmeyi epimizge nasip ve müyesser eylesin. Ürmetli ağalarım, inşallah tikaran Ramazan aqqında, oraza aqqında ve Ramazan içinde yapılması kereken işler aqqında söz yürsetmeye isteyim. İnşallah çoq vaqtıñıznı almaycam, tikaran diqqat isterim. Birinciden, Ramazan dedigimiz vaqıt ne añlama kele? Yani bu söz ne manada qullanılğan ve niçün öyle aytılğan, bunı açıqlamağa isteyim. Ramazan aqqında üç çeşit körüş bardır. Yani niçün Ramazanğa Ramazan dep aytıldı? Birinci körüş, Ramda sözüniñ köküdir dep aytıla, yani andan çıqqandır dep aytıla. Onıñ da manası bu soñbaarda yağğan bol-bol yağmırlarğa araplar Ramda dep aytalar. Yani, demek, Ramazannıñ birinci manası, o yağmırlar nasıl yerni temizliy olsa, yani nasıl bol-bol bereket ketire olsa, şay da Ramazan bizlerni günahlardan temizliy ve bizlerge bol-bol bereket ketire. Yani, birinci manası bu añlamda Ramda kökünden kelmektedir. Ekinci manası, Ramad köklünden keldigini alimlerimiz bizlerge haber eteler. Ramad ise bu yaqqan ateş añlamında qullanıla. Niçün, yani Ramazan bu kökten de keldigi aytıla? Çünki Ramazan ayı keldiginde, ne dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, er gece Ateşten qurtulğan qullar ola. Ve Allahu Teala ne ayta? Ey ceennem qapıları qapan ve ey cennet qapıları açıl. Yani, insannı ateşten qurtardığı içün, günahları yaqtığı içün oğa Ramda dep aytıldığı, Ramad dep aytıldığı haber etile. Ve üçüncisi, Ramd añlamında qullanılğandır. Ramd ise, bilesiñiz, Cailiye vaqtında araplar er vaqıt qabile-qabile savaş içinde, cenk içinde ola ediler ve onıñ içün ne yapa ediler, kümerde böyle perimiriye dedigimiz, yani barış ilân ete ediler. Amma barış ilân etildigi vaqıt da daa çoq böyle qutsal aylarda barışlarnı ilân ete ediler ve şunı da añlay ediler, şimdi bu aylar keçken soñ ne olacaq, kene de cenkler başlanacaq, Onıñ içün olar barış ayı içinde özleriniñ qılıçlarını, oqlarını, er şeyni ne yapa ediler? Qayray ediler, azırlay ediler. İşte o azırlıqqa, yani qılıçlarnıñ qayranmasına rımt dep aytıla. Bunıñ da manası, yani demek ki, Ramazan ayı da ne yapa? İnsannı nege azırlay? İnşallah, cennetke kirmesine azırladığı içün, bir azırlıq olduğı içün, inşallah, bu mananı belki de aldığını alimlerimiz aytalar. Ondan ğayrı, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge, şimdi biz oraza dep aytamız, amma onıñ aslı arap tilinde saumdır, yani Tuttığımız orazanıñ aslı saumdır ya da sıyamdır. Onıñ manası ise, bizlerge haber keldigine köre, yani tutmaqtır. Yani neni tutmaq? Er şeyni tutmaq. Yani küçümiz nege yete olsa, er şeyni tutmaq. Evvelâ nefsimizni tutmaq, yani nefsimizge akim olmaqtır. Şimdi, evelâ biz maddiy tarafını tüşünemiz, yani tutulğan şeyniñ maddiy tarafını tüşünemiz. Demek, saum tutulması kereken eki çeşit şey vardır. Birincisi, tış körünişte olğan maddiy şeyler, ekincisi, iç körünişte olğan maneviy şeylerdir. Maddiy şeyler nedir? Biz daa çoq özümizni neden tutamız? Aştan, suvdan, cinsiy munasebetten tutamız. İşte bu tış körünişte olğan şeylerdir. Amma bir de iç körünişte olğan şeyler var. Nedir o? Özümizni açuvdan tutmaq, özümizni yalandan tutmaq, özümizni haram şeylerden tutmaq. Yani bu da maneviy açısından ne yapmaq? Özümizge hakim olmaq, özümizni, nefsimizni kontrol etmek añlamında saumdır. Çünki Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm Bizlerge bir hadis-i şerifte ne buyuralar? Bir adam yalan aytmağa devam etse ve yalannen işlerini yürütse, onıñ tuttuğı orazası açlıq ve susuzluqtan başqa bir şey degildir, dey. Baqıñız, bu adamnıñ orazası qabul oldumı? Orazası qabul oldı, elbette. Yani aşamadı, içmedi, cinsiy munasebette olmadı, orazası qabul oldı şu añlamda, yani galoçka tura oraza tuttuğı aqqında, amma Orazası açlıq ve susuzluqtan başqa bir şey degildir manası, onıñ orazası oğa iç bir sevap ketirmey añlamındadır. A bir sevap ketirmese onıñ tutmasınıñ da manası yoqtır dese bir adam ve tutmasa olurmı öyle bir şey? Olmaz. Niçün? Galoçka olsa da iç olmazsa bu adam oraza tutmadığı içün ceennemde yanmaycaq. Yani iç olmazsa özüni ne yapa? Ceennemden qurtara. Amma sevabınıñ büyük olmasını istese, o vaqıt tek aştan-suvdan özüni qorçalamaycaq, özüni bir de yolda yürdügi vaqıt közlerini günahtan qorçalaycaq, bir adamnen ticaret yaptığı vaqıt, maşina sata ya da başqa bir şey sata, qapısta, qartop sata, ticaretini yaptığı vaqıt yalandan, yalan ticaretten ne yapacaq, özüni alıqoymaya çalışacaq. İşte bularnı yaptığı vaqıt da onıñ sevabı ne olacaq, kerçekten oğa büyük, inşallah, fayda ketirecektir. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge emir etildigen bu orazanıñ başqa ümmetlerge de emir etildigini haber etip, olarnıñ arasında beş farqın olduğını bizlerge haber etmekteler. Yani, Allahu Teala Quran-ı Kerimde ne aytalar? Sizden evvelkilerge oraza farz qılındığı kibi, sizlerge de o farz qılındı, deye. Yani, farziyeti farz olması Allah tarafından er kesge farz olunğan edi, amma içindeki meziyetleri, yani, büyükligi, Allah'ın berdigi merhameti ve rahmeti bizlerge keçken ümmetlerden daa faziletlidir, daa çoqtır. İşte Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm Beyhakiniñ rivayet ettigi bir hadis-i şerifte beş tane hasletten bahsete. Yani, pât veşey, kotorıh ne bylo u predıduşih narodov. Yani, keçken ümmetlerde Ramazan içün berilmegen beş tane haslet bizim ümmetimizde var. Yani, bizlerni başqa ümmetlerden ayırğan. Birincisi, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, Ramazan ayı kirmesinen Allahu Tealâ öz qullarına rahmet közünen baqar. Rahmet közünen baqar. Bunıñ manası nedir? Allahu Tealâ kimge rahmet közünen baqqan olsa, ne yapqandır? Onı iç bir vaqıt azaplamağandır. Yani eger Allahu Teala bir quluna yumşaqlıqnen baqqan olsa, rahmetnen baqqan olsa, sevginen baqqan olsa, o endi bu qulunı ne yapmaz? Azap etmez. Er kes içün keçerlimi bu? Er kes içün keçerli degil. Çünki biz dayançıq añlattıq orazanıñ manasını ne olduğını, yani saumnıñ kerçek manası ne olduğını. Yani oraza oraza olması kerek, yoqsa açlıq ve susuzlıq olmaması kerektir. Yani adam Er çeşit günahtan özüni ne yapması kerek? Alıqoyması kerek. Bunı yapıp olsa, Allahu Tealânıñ o nazarını, merhamet nazarını, sevgi közüni özüniñ üstünde tapıp olsa, inşallah, bilsin bu adam, ceennem ateşinden bu adam qurtuldı. Ekincisi, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne buyuralar? Ağzından çıqqan qoqu misk qoqusından daa hayırlıdır, daa yahşıdır. Yani kümer insanları köremiz, ne aytalar, menim ağzım qoquy, prispirant ya da bilmeyim, başqa şeyler qullanma isteyler, orazanı bozamı, bozmaymı deyler. Yani öyle şeylerge kerek yoqtır, çünki Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne buyuralar, Oraza tutqan kimseniñ ağzından çıqqan qoqu Allah qatında misk qoqusından daa hayırlıdır. Yani insan özü içün bunıñ Allahtan bir rahmet olduğını ne yapması kerek, añlaması kerek. Üçüncisi, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, melekler oraza tutqan kimse içün oraza tuttuğı müddet içinde ne yaparlar? Dua eterler, istiğfar eterler. Yani tüşüniñiz, eger orazamız kerçek añlamda oraza olsa, yani günahsız ve saire şeyler qarışmadan oraza olsa, bizim içün melekler kelip ne yapalar, gece-kündüz bizim içün dua eteler, bizim içün mağfiret eteler. Yani Allahım bağışla bu qulunı, Allahım bağışla bu qulunı dep, Tüşüñiz, er birimizniñ adı bir melekniñ ağzında añıla, Ey, Allahım, Ahmetni bağışla, ey, Allahım, Ebu Bekirni bağışla, ey, Allahım, Asan ağanı bağışla, dep ne yapalar? Dua eteler bizim içün. Bu da keçken ümmetlerge berilmegen bir merhamettir. Allahu Teala, inşallah, meleklerin duasına böyle mazhar olmağa bizlerge, epimizge nasip eylesin. Dörtüncisi, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm şöyle buyurar, Ramazan ayı keldiginen ceennem qapıları qapanır, cennet qapıları açılır ve Allahu Tealâ şöyle buyurar, Ey cennet, özüni mümin qulların içün ne yap, azırla, süsle. Ve cennet ne yapar, özüni süslemeye başlar. Buğa biz dinimizde, yani hayırlı vefat dep aytamız. Yani, rusça aytacaq olsaq, blagaya smert. Yani, insannıñ vefat ettigi vaqıt hayırlı anları, yani oğa ketirgen hayırlı, bereketli anlar, cennetke kirecegine işaret etken anlar. Misal içün, bir adam namazda vefat etti, bu hayırlı bir andır onıñ içün. Bir adam oraza tutıp vefat etti, bu hayırlı bir andır onıñ içün. Bir adam, misal içün, biz bunı yañlış añlaymız kümerde, kümerde köremiz adamlarnı vefat etmeden evel pek qıynalalar, çekişeler ve adamlar deyler, a, yaramay bir adam edi, ölümi de böyle qıyın keçti. Öyle dügüldir. Dinimizge köre, terler töküp, qıynalıp, hastalıq keçirip vefat etken kimseniñ vefatı hayırlı bir vefattır. Çünki, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne buyuralar, Allahu Tealâ bir qulunı sevgen olsa, begengen olsa, onı ceennemden qurtarmağa istiy olsa, ne yapar? Mıtlaqa onı bu dünyada temizlep, ne yapar? O bir dünyağa alır. Hastalıqlar ve çeşit türlü bu qıyınçılıqlar ne yapa insannı vefat etmeden evvel günahlarından temizley. İşte, Allahu Teala böyleliknen öz quluna ne yapa? Merhamet köstere. Bu da, işte, Ramazan ayı içün de keçerli, yani hayırlı bir aydır. Orazanen keçirgen, kene de aytam, yani aş, susuz qalğan degil, yani günahlardan ve haramdan, zinadan uzaq turğan, yalandan uzaq turğan kimseler içündir. Çünki kümer insanlarnı köremiz, Ramazan ayı keldi, ölüm böyle bir şeydir, Men şimdi tam olıp tarihini aytıp olamam, bir beş yıl evveldir dep tüşünem, belki daa az keçkendir. Bir arqadaşımız bar edi, beraber medresede oquy edik, Ahmet, Allah inşallah rahmet eylesin, Canköy rayonında ola edi böyle bir, yaşay edi deyik. Mında Simferopolge kelip qatnay edi, böyle hastalığı edi, qıyın bir hastalıq edi, istoşçeniye organizma ve bütün organları yavaş-yavaş otkaz etmeye çalışa edi, böyle qıyın alları köre edi. İşte bu qardaşımız Ramazannıñ soñ künleri canını berdi. Bütün, yaş bala edi, yani 20 yaşlarını dayançıq keçken edi, evlengen edi, eki dane balası bar edi. Böyle bala, yani er vaqıt namaz içinde, din içinde, davet içinde, yani Allahı dinini kütken bir bala edi. Böyle Ramazannıñ soñ künlerinde vefat etti. Allahu Teala onıñ canını böyle aldı. İnşallah Allahıñ rahmetine qavuşsın. Ve kene de anda, Canköy rayonında kim İşte, vokzal taraflarında olğan olsa, o biler, arqa tarafta anda tualet bar, er kes anda çap keler. Bir dane bizim tatar adamı deyik böyle, endi büyükçe, bir belkim 40 yaşlarındadır, belkim daa ziyadedir, sarış vaziyette, Ramazan ayı, kene o Ramazan, yani başqa Ramazandan bahsetmeyim, kene o Ramazan, Sarış vaziyette ve balalar başladılar onen laf etmeye, dediler, Ağam, Ramazan ayındamız, yani mubarek ayındamız, olmaz endi, aydı, günah olduğını añlatamız da, endi iç olmasa Allah'ın böyle bir mubarek ayında böyle şey yapmañız iç te kelişmez, dediler. Ağnatalar, ağnatalar, adam dedi, Men şimdi sizlernen laf etmeye devam etecem, dedi, amma bekleñiz, men tualetke kirip çıqayım. Tualetim keldi, dediler. Kirdi tualetke. Tualetten çıqmay da çıqmay, çıqmay da çıqmay. Adamlar endi meraq ettiler, bu niçün andan çıqmay dep. Belki bir şey olğandır, çünki sarış adam, belki yıqılğandır dep. Kirip baqsalar, adam ölip qalğan anda. Yani tüşip ölip qalğan. Bu da bizim şimdi tatar deymiz, musulman dep körüngen kimse, o birisi de musulman dep körüngen birisi. Amma busı er vaqıt namaz içinde edi, oraza içinde edi, Allah'ın yolunda edi, atta aşı, suvu nenormirovanıy olduğı içün böyle istoşçeniye organizmağa tüşti ve Allahu Teala onıñ da canını Ramazanda aldı, bunıñ da canını Ramazanda aldı, qaysı birisiniñ vefatı hayırğa vesile oldı. Yani Allahu Teala inşallah soñumıznıñ hayırlı olmasını bizlerge nasip eylesin. Beşincisi, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm buyuralar, Er Ramazannıñ er gecesi Allahu Tealâ qullarından bir qısmını ceennemden azat ete. Azat ete ne manasına kele, bilesiñizmi? Azatlıq, yani bir qul içün aytıla aslında. Yani, misal, er birimiz şimdi Allah'ın qulları sayılamız, epimiz Abdullahmız bir añlamda. Epimiz Allah'ın qullarımız. İşte, bir de adamlarnıñ o vaqıtları qulları bar edi. Yani, cenkten qalğan ya da bazarlardan satıp alğan qulları bar edi, ırğatları bar edi. Olar ne yapa ediler? Çalışa ediler ve eger müsülman birisi orazanı bozsa ya da başqa bir günah işlese, Keffaret olıp, yani o günahtan qurtulmaq içün o qulnı ne yapa ediler? Azat ete ediler. Onıñ içün oğa azatlıq deyler. Yani azat etile bilecek. Azatlıq ise nedir? Onı cibermek Allah içün. Deysiñ, sen endi hursıñ, sen endi köle degilsiñ. İşte oğa azatlıq dep aytıla. İşte Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge ayta, biz qul degilmiz, Bir adamnıñ yanında. Amma biz qulmız Allahnıñ yanında. Onıñ içün ne dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm? Allah er Ramazannıñ bir gecesi qullarından bir qısmını ne yapa? Azat ete, cibere. Svoboden, svoboden. Neden svoboden? Ceennemden. Ceennemden qurtulasıñ. Allahu Teala inşallah öyle kimselerden olma bizlerge nasip eylesin. Ve bunı da Bir hadis-i şerifte şu şekilde bizlerge haber eteler, Ve yunadi munadin, ve bir munadi, añlaşılğan tefsirlerden, bu bir melektir. Yani Allahu Teala melekke haber ete, melek de ne yapa? Yedinci semadan birinci semağa kele ve nida ete, yani qıçıra, haber ete. Neni haber ete? Ya bağiyel hayri, nedir, aqbil, ve ya bağiyeş-şer, aqsır. Ey hayır yapqan, ey yahşı ameller yapqan, güzel ameller yapqan kimse, ne yap, devam et. Ne yapa melek? Bizlerge tikaran gaz bere, devam et, hayırlı ameller yapmağa daa çoq tırış. Ve ne ayta arqasından, Ey günah içinde qalğan musulman, ne yap, tut. Yani özüni tut. Dayançıq ayttıq da, orazanıñ savm manası tutmaq añlamındadır. Biz onı daa çoq aşsız-susuz qalmaq dep tüşünemiz, özümizni aştan-sudan tutamız. Amma mında, baqıñız, endi bir qaç tane hadis aytamız, nedir? Özümizni günahtan tutmaq aştan-sudan tutmaqtan daa önemlidir. Çünki özüni aştan, sudan tutqan bir adam tek galoçka ala, amma günahlardan tutqan adam ise ne yapa? Özüni ceennemden qurtara, cennetni qazana. Ve melek devam ete, Ve lillâhi utaqau minen-nâri ve zâlike kulle leyle. Ve Allah içün Er gece ateşten qurturılğan qullar bardır. Yani, utaqa, dayançıq ayttığımız kibi, nedir olar? Allah'ın azat ettigi qullarıdır. Ve zâlike kulle leyle, yani er gece, Ramazannıñ er gecesinde Allahu Teala bir qısmımıznı ne yapa? Ceennemden qurtara. Şöyle tüşüniñiz, belki de şimdi oturğan kimselerniñ arasında dört-beş dane kimse, belki de bir-eki dane kimse, Alla bile, tuttuğımız orazanıñ mahiyetine köre, ceennemden qurtulğandır. Yani melekniñ, işte sen, sen, sen ceennemden qurtuldıñız, yani Allahu Teala sizni azat etti, dep buyurğandır. Ramazannıñ ortası keçti endi. Çoğı keçti, azı qaldı, ne kerek bizlerge, işte bu UTK olğan. Ceennemden qurtula, qurtulğan, meleklerniñ Allah sizni azat etti degen kimselerniñ arasında olmaq kerek. Onıñ içün bu soñ qısmını daa da çoq çalışmaq kerek. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ Ramazan ayı aqqında olğan vaziyetini bizlerge saabeler şu şekilde haber eteler. Deyler, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm öz başına, yani bir adam olıp, pek cömert bir adam eken. Yani şedri bir adam edi. Kim kelse oğa, iç birisini boş qolnen qaytarmay edi. Er kesge bir şeyler bere edi. Atta, epiñiz hatırlarsıñız, inşallah, bu hikâyeni, bir bedevi kele, dey Peyğamberimiz, Vay, ne qadar güzel eçkileriñ var, dey. Peyğamberimiz oğa baqsa, közü eçkilerde qaldı, Begendiñmi, dey. Begendim, dey. Al, episi seniñki olsun, dey. Adam o eçki sürüsini Quvalay-quvalay ve arqa baqa, belki Peyğamber şaqa yapqandır, dep. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm toqtatmay onı. Şay da quvalap ap kete anav eçkilerni, kele özüniñ yaşadığı bölgege, yani bir köyçikke, ve dey, Barıñız, dey, Muhammedke dini qabul etiñiz, o pek cömert bir adam, dey. Niçün öyle ayta? Çünki bütün padişahlar, bütün bay kimseler cimri adamlardır. Yani baylıqlarını qolunda tutqan, men qazandım dep sarf etmegen kimselerdir. İşte bundan dolayı olarnıñ adam olduqlarını biz añlaymız. Eger adam Peyğamber olsa, o vaqıt onıñ baylıqqa böyle sarılma vaziyeti olmaz ve böyleliknen onıñ kerçek peyğamber olduğını insanlar añlay ediler. Barıñız Muhammedke, o, dey, cömert adam. Ve saabeler aytalar, Ramazan ayı keldiginde peyğamberin cömertligi daa da çoq arta edi, yani daa çoq cömert ola edi. Ve biz bunı nasıl köre edik, deyler saabeler, Cibrail aleyhisselâm kelip te, onen beraber Quran-ı Kerimni oqudığı vaqıt, ana şo Cibrailnen olğan laf, meleknen, Alla nasip eylesin, yani, böyle bir munasebet içinde olduğı içün, Peyğamberin cömertligi daa da çoq arta edi, deyler saabeler, atta, sankim böyle bir meltem ruzgârı dayın, yani böyle bir bol yağmur dayın, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne yapa edi? Qolundan keldigi qadar er kesge yardım qolunı uzatmağa çalışa edi. Saabeler ayttılar, Ya Resulullah, sen öyle aytasıñ bizlerge, baqıñız olarnıñ vaziyetine ve bizim vaziyetimizge. Şimdi fıtır sadaqasınıñ miqdarı 200 rubledir dedigimiz vaqıt, adamlarnıñ közleri köterile, deyler, niçün o qadar çoq? Bu çoq dügüldir, bu azdır. Baqıñız olarnıñ vaziyetine. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm buğdaydan, arpadan bir sa olarğa esap ettigi vaqıt, bu yaqlaşıq üç buçuq, dört kilogramm. Yani olar onı ne yapa ediler? Barıp bazarğa sata edilermi, ne yapa ediler? Yoq. Olar onı aşay ediler, aşları yoq adamlarnıñ. Nasıl aşay ediler? Şimdi men saña dört kilogramm buğday bereyim, deyim, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm buğdaynen bere edi. Sen ne yaparsıñ onı? Sen onı. Bararsıñ anda gögercinlerge ya da tavuqlarğa atarsıñ. Niçün? Çünki sen, olarnıñ vaqtında olduğı kibi, onı un yapmaysıñ. Olar barıp da dükkândan, magazinden ötmek satıp almay ediler. Olar ne yapa ediler? O buğdaylarnı satıp ala ediler bazardan. Soñ ketire ediler evlerge, taştan yapılğan değirmenleri bar edi ve anda ne yapa ediler? Onı unğa çevire ediler. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmıñ qızı Fatime evlengen soñ kele Peyğamberimizge, Baba, dey, baq menim qollarıma, yara, mozoli, qollarımda. Niçün? Er vaqıt un yapmağa çalışam. Mağa bir ırğatlıq adam ber, dey. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ne ayta oğa? Peyğamberiñ qızı olduğına aldanma, cennetni öz qolunen qazan, dey. Baqıñız. Ürmetli ağalarım, soñ hadisnen inşallah vaazımı bitirem. O vaqıttaki insanların vaziyetinen şimdiki insanların vaziyetini qıyaslamaq kerek, baqmaq kerek. O vaqıtta berilgen o sa buğdaynıñ şimdi insanlar nasıl qullana bilirler? Şimdi insan ne yapar? Buğdaynı alıp da onı un yapmaz. Barar magazinden ötmek alar. Onıñ içün esapnı daa çoq ötmekten yapmaq kerek. Eñ azından deyim, bu eñ azı. Şimdi hadiske keçem, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm dey saabelerge, Ramazan ayı keldi, bereket ayı keldi, Allah yolunda ne yapıñız? Sarf etiñiz, iftar beriñiz, yardım etiñiz. Saabeler deyler, Ya Resulullah, biz nasıl iftar beriyik, bizim birisini aşatmaq içün aşımız yoqtır. Öyle vaziyette yaşay adamlar. Aşatmaq, birisini aşatmaq içün aşımız yoqtır. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm olarğa ayta, Yarım hurma, dey, yarım hurma, bir yutum su, dey, ya da bir yutum süt, dey, bir oraza tutqan kimsege aşattırsañız, içirseñiz, onıñ qadar ne yaparsıñız, sevap qazanırsıñız, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Baqıñız, farqqa. Onıñ içün biz epimiz şimdi Peyğamberden daa baymız, dünyalıqta. Amma göñlümiz, eñ fuqare göñül bizdedir. Közü dünyağa kör olğan, dünyağa kör olğan, amma Allahu Teala inşallah nasip etsin közleriniñ açılmasına elbette, amma iç dünyağa baqıldığı vaqıt özünden daa aşağıda olğan kimselerni tek köre bilgen kimselerdenmiz. Onıñ içün Allahu Teala bizlerge daa çoq gönül baylığını bersin ve inşallah bu dünyadan inşallah böyle sıyrılmağa, Ahiretniñ daa çoq qıymetini añlamağa ve bu da Ramazan içinde bizler içün daa da añlaşılır olmasını Allah'a dua etemiz, niyaz etemiz. Allahu Teala epiñizden razı olsun. İnşallah, keliñiz sünnetke.